The poet's emotions have been realized in Shipur Primary School of Kakshar. Why am I saying this? Look at these pictures, small pictures. First class student of this school. She has been friends with this little bird since before coming to school. And like 5 other school friends, this shalik bird is his companion all the time. It is classroom, hall or prayer line. Shalik is his companion everywhere. Ankita Sharan named the bird Mithu out of love. No one from school and Ankita's family denies friendship and love in this meeting. According to the headmaster of the school, Mithu comes to school with Ankita every day, and Mithu has become a part of the school family. বলে প্রত্যেক আমাকে চিনে ফেলেছে। ভালোবাসে? হুম তুমি ভালোবাসো বাকিটাকে? হুম কি বাসো? চলে খাবার দিই সব দিই খাই না। খারাপ হয় না? হুম কি হয়? চলে প্রত্যেকদিন চলে আসে। আর যেদিন না আসে সেদিন মন খারাপ হয় না। হয়। পাখিটা বাচ্চাদেরকে ভালোবাসে, তার জন্য আসে। বাচ্চাদের সঙ্গে থাকতে বেশি ভালোবাসে পাখিটা। স্কুলেও কি চলে আসে? হ্যাঁ, স্কুলেও চলে আসে, এমনি বাড়িতেও চলে যায়। আপনাদের ভালো লাগে? হ্যাঁ, পাখিটাকে ভালোই লাগে। কাছে থাকে না, বাচ্চাদের কাছেই থাকে পাখিটা। বড়দের কাছে যায় না? না, বড়দের কাছে যায় না। ভালোবাসার টানেই আসে। হ্যাঁ, ভালোবাসা টানেই আসে।